Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vous propose un petit tutoriel ayant pour thème la mer. Alors, nous avons un petit voilier chahuté par les vagues, une mer houleuse, un ciel un petit peu tourmenté. Voilà, si vous êtes prêts, on va pouvoir y aller. C'est parti! Pour réaliser ce tableau, nous aurons besoin d'une toile coton 8 figures, de préférence correctement tendue. Ensuite, au niveau de la peinture à l'huile, le blanc de titane, le bleu outre-mer, la terre de sienne naturelle, le jaune de cadmium, le rouge vermillon et un petit peu de magenta. Le couteau pointu, bien souple. Un petit chiffon ou essuie-tout à votre convenance. Alors pour cette toile, nous n'aurons pas besoin de dessin préparatoire, nous allons travailler dans le frais directement. Alors je vais prendre du blanc auquel j'ajoute du bleu outre-mer, une petite touche de magenta. Je mélange bien pour éviter les stries dans la pâte. Voilà une couleur. J'en fais une deuxième un peu plus foncée. Alors toujours du bleu d'outre-mer, du blanc. Magenta. J'essuie mon couteau, cette fois du bleu outre-mer, du blanc uniquement, encore du blanc auquel j'ajoute du vermillon. Qui va nous donner une teinte un petit peu rosée. Voilà, avec les quatre couleurs de base, nous allons poser les sous-couches du ciel. Alors, je commence avec la teinte la plus sombre. Alors, le ciel, l'horizon arrivera à peu près ici. Donc là, je vais poser cette couleur en premier. Alors je me mets à fleur de l'horizon comme ça et je monte pour délimiter un petit peu le niveau de la mer. Alors, pas d'épaisseur excessive pour pouvoir faire des dégradés. Ensuite, je passe à cette couleur-là. Je me rapproche de la première sous-couche plus sombre. Et je monte.
voyez, je laisse des espaces volontairement. Cette fois, je me sers du bleu clair. Je démarre du côté gauche de la toile cette fois. Alors la teinte est un petit peu rosée maintenant. Ça va commencer à se mélanger. Je fais attention de ne pas faire très épais. Là, notre toile est couverte. Et maintenant, on va mélanger tout ça, faire des beaux dégradés. Quelque chose de très léger. Là, je vais rentrer un petit peu dans la couleur pourpre, voilà, pour ne pas la laisser trop. Trop brute. Voilà, tout doit se mêler de façon harmonieuse. Ensuite, je vais prendre du blanc pur pour faire venir la lumière qui arrivera du côté gauche.
Je vais fabriquer maintenant un bleu vert assez foncé à l'aide d'outremer, de blanc, une petite touche de jaune de cadmium. Un petit peu d'outremer. Voilà. Là, je vais m'approcher de la ligne d'horizon. Je vais descendre davantage sur la droite. Là, j'ai scié mon couteau et maintenant on va lisser pour obtenir un léger dégradé sur la ligne d'horizon en donnant des coups horizontaux comme ceci afin de mêler les deux traits ciel et mer. Un petit creux, je rectifie. Ça se mélange. Là, et en donnant les petits coups horizontaux, je vais placer quelques vagues comme ceci. Ensuite, je vais prendre du blanc. De l'outremer et cette fois je vais mettre de la terre de sel naturelle. Je vais commencer à former des vagues, une grande vague, une grande crête ici. Pas d'épaisseur pour l'instant. J'en rajoute un petit peu au-dessus. Voilà. Alors là, s'il vous reste du bleu ciel, vous pouvez vous en servir ou alors vous le reconfectionnez à l'aide de blanc et d'outremer. Là, on va couvrir la toile en mélangeant un petit peu avec le vert clair précédent. Alors du blanc, outremer. Voilà pour donner cette impression de houle. Je n'ai pas fait suffisamment.
j'en reconfectionne. C'est une sous-couche hein, qu'on prendra. On prendra ça dans son ensemble par la suite. Là, il s'agit de masquer le blanc de la toile. Par une couleur plus sombre.